Diculik orang bunian, jangan ikuti suara aneh di hutan. Hutan Kalimantan menyimpan keindahan, namun juga misteri yang tak terduga. Konon, ada penghuni lain di sana yang disebut orang bunian. Mereka bisa memikat manusia dengan suara merdu atau cahaya misterius. Jika kamu terpesona dan mengikutinya, kamu akan masuk ke dunia mereka. Dan takkan pernah kembali ke dunia nyata. Legenda orang bunian adalah peringatan. Selalu waspada di hutan. Jangan biarkan dirimu terpikat oleh hal yang tak terlihat. Punya cerita serupa? Bagikan di komentar.